Ida dané sareng sinamian. Angga Nayaka Praja. Sapunika taler para rauh sareng sinamian. Sadurung drama gong puniki kakawitin, aksi riin sembah pangastutin titiang. Om Awighnamastu Namo Siwa Buddhaya. Inggih. Ratu Ida Dané, para atiti, para rauh sareng sinami. Titiang saking Seka Drama Gong, Sanggar Seni Waisyaka Muni, STKIP, Agama Hindu Amlapura. Dahat angayu bagia pisan, prasida raris rauh pedek tangkil ring galah puniki. Gumanti ngaturang pangreremia, ngaturang sesolahan marupa drama gong sané mateges toya pitu. Toya pitu. Ratu Ida Dané, para penonton, para pamiarsa sinareng sami. Saksat kunang-kunang anarung sasi. Gumanti nénten prasida antuk titiang nerangin jagat. Duaning kawimudan titiang, katambetan titiang ring sapaindik sesolahan drama gong, titiang gumanti wau paurukan. Majeng ring Ratu Ida Dané para pamiarsa, pamekas sang sampun wagmi ring sajeroning sesolahan drama gong. Banget titiang nglungsur piteket-piteket pawarah-warah. Lamakané prasida raris anggén titiang titi pangancan, nglanturang raris papaurukan ring sajeroning drama gong. Menawi raris wénten kirang langkung antuk titiang malih bos-bos, banget taler titiang nglungsur agung rena sinampura. Inggih. Sapunapi raris indik sesolahan winacarita toya pitu puniki ngiring saksiang sareng-sareng. Om Santi, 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 Om. iraga ri Déwa, kasarengin antuk Ida Hyang Prabu. Joh san atur bibiné. Gelah nu patut nglajahang déwék bibi. Kondén nyandang di kayunan buka atur bibiné. Nah, yén dadi, gelah nu dot nglajahang déwék dini malih bibiné. Ratu Déwa Agung Ayu, punika wantah patut pisan. Ritatkalaning yusa kantun muda, patut pisan iraga mlajahang déwék. Napi malih kapungkur wekas, Cokor I Déwa pacang madeg agung. Tata susila miwah tata krama sanggang madeg nata, punika patut, Ratu. Indik punika, sané mangkin napi sané jagi kayunang Cokor I Déwa? Bibi. Nang tolih malu, Bibi. Apa dogén ané suba karsayang gelah, suba bakatang Bibi di pasar? Sampun polih samian, Ratu. Puniki biu glayung sampun polih, Ratu. Tuung tangi sampun polih. Sekar sampun, Ratu. Napi malih puniki? Bantal sampun, Ratu. Samian sampun polih, Ratu. Adi ada dangu jagung ini, Bibi? Ratu Déwa Agung Ayu. Iwang titiang, Ratu. Inunian titiang numbas jagung. Puniki tunas tiang jagungé puniki. Usan punika genahan tiang iriki. Krana tiang éling ring sapandikan Cokor I Déwa. Nénten dados ngutang luih maidehan. Iriki dumun genahan tiang, Ratu. Ampura, Ratu. Bibi, pang sing cemer, nang tebang malu, Bibi. Ayé, Ratu. Jantos dumun, Ratu. Au. Ratu Déwa Agung Ayu. Nah, kéngkén, Bibi? Iwang titiang ngentungang luuné punika, Ratu. Kéngkén, Bibi? Kadén tiang tong sampah, tau-tauné pedigulan irika, Ratu. Bibi, jadi kéto, Bibi. Ngelah mata, Nyai. Ngelah? Kéngkén? Yén saja Nyai ngelah mata, apa tolih Nyai ban wakéné, to ngudiang Nyai ngentungin waké lulu? Sira ngendikain, Déwa Agung, irika? Niki nak gamelan putri, sira ngendikain, Déwa Agung, irika? Uli pidan di Komala Raja i panjak ngatur i Paman Patih Agung. Sesukat jani ada panyeroan cara iban Nyainé. Nantangin I Agung misi ngentungin. Kéngkén nyet, Nyai? Kéngkén nyet, Gusti Patihé? Heh. Cenik kukudan saja, Nyai, kéwala cara busul micit. Gedé kepetan Nyainé nagih nglawan I Patih Agung, nah. Nah, diastun tiang cenik kékéné, sing ja takut tiang kén Gusti Patih. Wih, saja. Saja gedé kenehné, nah. Sayaga iban jani. Sayaga, Gusti Patih sayaga, tiang jeg sayaga. Da liunan munyi. Yén saja Nyai wanén, édéngang jani sujatian Nyainé. Inggih, mawinan nunas titiang Ratu Déwa Agung Ayu. Ampura mantuk sisip titiang purun raris. Ngulpur ring pamargin Cokor I Déwa ritatkala malila cita iriki ring Udayana. Paman ajak dadi. Adi tumbén Paman sakadi anak masemaya. galah kadi mangkin duaning wénten tel pawecanan Ratu Déwagung Lingsir ring galah kadi mangkin. Mangda sida titiang nangkil jagi wénten pasepan agung ring galah kadi mangkin, Déwagung Lingsir. Sané mangkin, durus Ratu Déwagung Istri mangda mawali ka puri dumun. Banggiang titiang sareng belin titiang jagi nangkil Ratu Déwagung Istri, Ajin Cokor I Déwa. Bibi, nang iringang gelah malu, Bibi. Iringang, Ratu. Adané jagaté dini di Komala Raja. Gemah lipah roh jinawi, kadén sangkaning pangubaktin pamané. Buka anaké nyambatang, amun kén ja dueg para ratuné. Yén sing kabéh olih mahapatih, ngidon sang angawerat kadén kéto, Paman. Luh, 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 titiang agung. Kawéntenan Cokor I Déwa iriki titiang. Pinaka pangabih linggih, Maha Patih Agung. Dados kabéh iriki ring Komala Raja, pinih utama, ritatkala wénten juga titiang sampun Cokor I Déwa. Sumadia ring Inggih, mamitang nugraha matur sisip titiang. Inggih, anu kaiman sampun suminyo ring sajeroning arsa. Duaning para baudana tanda mangke panjang maka sami, sami bakti ring Cokor I Déwa, sami kantos para agung panyanding maka sami, nénten purun matangah ring inggih Cokor I Déwa. Mamitang nugraha matur sisip titiang Beli Agung. Duaning sampun napak para patih dué sareng sami, durusang sané mangkin Ratu ngrekehang pangandikan. Adi Ayu Mas Jiwat Man Beli. Paman Agung. Oh, masih. Apa té ngawanang gelah? gemah ri pungkur. Adané cening ayu, ia mapragan luh. To sandang ané dihang gelah ketimbang kapining. Inggih mamitang lugra titiang Ratu. Yén asapunika pakayunan Cokor I Déwa yakti punika manut pisan, patut pisan. Sarwa sira malih pacang nika di linggih Cokor I Déwa. Duaning putran Cokor I Déwa wantah diri Ratu Déwa Agung Ayu. Patut pisan angga putran Cokor I Déwa ugi sané ngentos linggih Cokor I Déwa sakéwanten sadurung manten ngentos linggih Cokor I Déwa, putran Cokor I Déwa patut laki-laki selaku patut ngrereh ring pasraman Toyapuri. Duaning Ida Begawan sané malingga, malinggih ring Toyapuri, Ida Bawa Windu Sari. Ida maraga sané pascat pelajar sinaling daging sastra, irian ring tata titi sinaling nata asta brata nata orang kanggo sida pelajar ring sajeroning angumet jagate iriki. Mamitang matur sisip titiang Kyai. Yéning adi titiang becik buka atur ring Paman Anom, mapan I Cening Ayu kantun maragan limuda, pantes dumun mangda nglungsur ajeng ring pasraman pamekas, ngeninin indik tata titining Sang Amarta. Mén kénkén, Paman? Sakadi pikayun Cokor I Déwa. Pacang ngantos Ida Déwa Agung Ayu. Titiang setuju pisan. Sané wénten sakadi titiang sampunang pamit ka pasraman. Napi mawinan asapunika? Ida Déwa Agung Ayu sampun, sané sampun patut pisan. Tur malih sampun ipuh ring sakancan ati. Yén wantah patut, mangda ring gelis, mangda nareswari semeton, Inggih mamitang lugra titiang. Yéning kamanah antuk titiang, irian Déwa Ayu putran Cokor I Déwa. Yén rerehang sajeroning manusa durung antes pacang nglarang grahasta astangga ring sajeroning manut catur asrama. Duaning usan Déwa Ayu kantun patut mangda nglarang brahmacari. Pasca sajeroning anggepin Raja Mandala, yadiastun sampun maraga pradnyan putran Cokor I Déwa, wantah mangda wikan sajeroning tata titi sajeroning nglarang pacang ngemit Raja Mandala niki. Wikan pradnyan mulat ingkang bala maneket ulah ingkang Kala Déwa Ayu ring pajeke mangda sami. Wikan sajeroning catur désa duaning ring panegari niki kathah para désa-désa dadi patut kayu mangda wikan désa-désa. Wong jani pesu tutut. Kondén atas. Ikené cai, sang aku manekang inggih Ida Déwa. Yén cara icang apa énggal, Ida Déwa Agung Ayu marabiang. Disukane kéto lantas. Ida gelis mandeg aku. Yén cara pepinasainé apa aku pasraman. Mangda lantas Ida Déwa Agung Ayu pasraman. Kénkén lakar dadi jagat iki. Bén bragé. Ida Déwa Agung Lingsir Déwata. Mirip cai lakar kénkén. Ngelah-ngelah kesilipan. Mirip sampet kopih beliné mirang atur liyané. Kénkén. paican Ida Déwa Agung Lingsir, sing telah paniana bakal nawén ditu di kala kebatian. Dinang mau kelabur kaican oleh Ida Déwa Agung Lingsir. Mirib beli sing san ngelah sesana. Kénkén tingkah mamatekan manuaka ring istri sang keluarga. Yén kéné pindah beli. Karena beli buka kéné. Sacat beli ngeradang linggih. Muat padang linggih. Oke, orang cai lakar, cakap lakar, ya. Cai berjani bersuara. Mati, mati, mati. Wah. Mati, kuat. Cai sampun pun cari. Keren. Pun cai. Lalu, lalu. Ada tepuk dua pedes. Jadi ketakut. Dia kalau kita. Abang taruh pun panjang. Pak Kendong aja kok panjang sama pada. Tuh. Apa ané raosang waktu dini ke Pak Tawang? Lén malu beli mesuah kénkén to. Buku cara kita raosang tiang. Mirib beli sing pantas tekén indik awigunan iku nganutin genah. Nganutin suara. Yén kumpul carik lén kawigunané. Yén kumpul banjar lén kawigunané. Mirib beli pinaan kumpul cariké genah. Yén pusing ulian ada kumpul carik. Ané masuara suling semeng kanti saja, bakal munah ya I Kedis, apang sida cariké mupu lantas padiné jelé. Ngemetané lantas pajake to makejang. Ada lantas kerta ada. Awanan ada. Tunas beli, lungkur beli, aduh. Ada bahas. Nyén ngelanan sing ulian to, i carik ulian i kumpul carik to, nah. Wéh. Yén beli kasih nganggep kulkul banjar, oh, saja. Kulkul banjaré gedé, masuara magedung, masuara magriungan kantos ka dura désa. Sakuala. Bén pradé kulkul banjaré kolan bisi lantas tabuan. Tuh, magedung suarané. Betul lantas tabuané magriungan, kencel lantas krama banjaré, sing ulian beli, masuara bisi kolan. Wah, jani cai masuara nonton. Wah, ke orang cai masuara usil. Weh, yén. Anuné lantas dini. Uri komando rajané beredar. Pusaka dinya. Ulian Agung ané nenunang krama banjar. Krama désa, apa sida ngayah? Sida lantas beredar cara jani. Itu masih dicari. Ada lantas cara jani cai, makatang pecatu. Apa cai ke dalam pati. Yén sing cai.